country people, I throway salute give una again on top the package inside Pidgin Arena. My name na Skimpy and I don land again to put twinkle twinkle little star on top una face, make all the wrinkles wey dey there, make dem for disappear. Na the levels. Anyway, no time to check time. Follow me enter Instagram, make we go see where Tiwa Savage give savage reply to one guy wey wan fall her hand. The Naija singer enter inside Instagram, go do wetin? Go drop some sexy, sexy picture wey she take announce say she don drop another better gbedu. Yes, so as she drop this picture, she come take her mouth talk say, "Yes, I know say this my picture, say e bad gan, but una know wetin? Una never see anything at all at all." Na there one guy don answer her say, "Mama, but this one, dem don flat na. Wetin happen?" Hey, Tiwa Savage no hold the matter for body o, because she enter there sharp sharp, go give the guy reply. She say, "Sorry boo, you know say I gats breastfeed that my beautiful baby son, but you know wetin happen? Wire me small dollar, make I go meet doctor, so that the wall of Jericho wey fall down flat, dem go fit arrange am back. Until then, the person wey dey suck am no dey complain." Sam sam. Mama, nice reply, mama. Atuale you. But you know wetin happen? If say na me be Tiwa Savage for that bobo, me too, I for just take joke tell am say, "Guy man, how far? Shey na every time your John Walker dey dey at attention?" Because you know say anything wey go up must come down. Hey! Make una come, I wan slay mama. I get story for una, I get message. Yes, because Alex Ekubo, that better Naija actor, don come outside say im get one advice for all the slay mamas dem. Say because im dey see una everywhere, una dey drop orishirishi pictures on top social media. Say but make im tell una say make una come, make una no dey jones una sef sake of say una wan fan celebrity. Say because dem wey be celebrity, dem no dey see una sam sam. In fact, dem no sabi una, dem no be una friend. And you know say wetin? This matter wey im talk so, wetin go pain plenty babes pass na the way wey e take draw hand for here say make una hear word. Hashtag una must hear word. Any which way, my hand no dey, I'm just a messenger. But if na me be one of those slay mama, I for tell this guy just one word, and the word na be say, "If you no send me yo, people plenty wey dem send me yo." Who no know me, Oluwabona? Baba, we know you, we sabi you. Who no know you, no know Dangote. Na the levels be that one. Moving away from Instagram, follow me enter Twitter, go see where country people don drop better better word give Burna Boy. Because of say wetin? The guy, he enter inside obodo yonder, go gbab BET award on top the best international act category. Yes, na there people come dey congratulate am on top this im achievement. And you know wetin happen for this level? Im mama na im come outside come collect the award for am, even though say Burna Boy sef dey the locate of the award. Na there as people dey congratulate am, some people still come outside come talk say, "Oluwabona, wetin happen? How many award na your mama go take for you?" Na there Burna Boy respond give dem o. Im tell dem say wetin funny pass na be say me sef I dey there, I for collect this one by myself, but I go take drink make I take cool down. Hey, country people follow am up again say, "Baba, stop am, no dey give us that excuse. A whole celebrity like you dey go collect drink by yourself." Another person still say, "Ha, make una leave am, Baba go smoke." Na the levels be that one. Still yet another one come outside come talk another thing. E say Baba BP don rise up, im dey fear, im go collect drink make e take calm im temper down. Any which way, that one no concern me, because from Oluwa Skimpy to Oluwabona, I dey tell you say congratulate. Na the levels be that one, country people. No forget say with solid arrangement, devil fit see Bros J, and with solid arrangement, all of una wey dey out there fit dey see wetin dey shele inside Pidgin Arena. Follow us on top Instagram at Pidgin Arena. We dey on top YouTube sef, Pidgin Arena. Subscribe, because you know wetin happen, we need am. Na the levels be that one. Skimpy wan move comot for here, but before I go, make I tell you say no forget say you no need dey UK before you dey okay. Till next time wey we go jam again, I dey say kop wo.